بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер аб данделъи баракат бугеб данделъун гьабеги, нилъер аза-азар гъибат-бугьтаналъул мунагьал гьарураб, цинги мажлисал чуриялъе аварагасул хӀадисалда бицухъе сабаблъун ккезавеги. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго киназдаго баркизе тӀаде щваралъун бугев нилъер авараг, халкъалъего чирахълъун вугев, гӀаламалъего нурлъун вугев, тӀолго аварагзабазул хан, тӀолго махлукъаталъул сайид авараг гьавуралъун бугеб РабигӀул-аввал киназдаго баркизе. Гьанже гьеб РабигӀул-аввал моцӀалда, моцӀ авараг гьавураб моцӀ гьеб бугелъул, тӀоцебе дие бокьун буго нилъее цо ракӀазе, цинги авараг рехсолеб мажлисалде авараг вачӀин хӀакъаб буго, нилъее ракӀазе асарги букӀине аварагасул мугӀжизаталдаса цо къиса бицина, цинги дица бицине хъван бугелъун буго темаялда вагӀза гьабилалде. Цо гӀажаибаб къиса бугила, цо нухалъила аварагасе сайгъаталъе босун бачӀанила цо гӀаба, тӀасан ретӀулеб кӀудияб чухъа, гьеб букӀанила ас-Сайидат ГӀаиша радияллагьу гӀангьа, аварагасул чӀужу ГӀаишаца рокъоб цӀунун букӀанила. Нахъелъун букӀанила гьеб сайгъаталъе аварагасе цо чияс бачӀаралъун бугеб гӀаба. Гьанже вачӀун цо къоялъ гьардухъанас нуцӀида кӀутӀун буго, цинги садакъа гьарун. Аварагас абулеб буго ГӀаишатда радияллагьу гӀангьа: «أعط السائل العباءة», гьаб дие сайгъаталъе бачӀараб нахъелъун бугеб доб гӀаба кьейила гьав гьардухъанасейила абун. Цинги ГӀаишатца ячӀун кьолеб буго гьардухъанасе гъовги, босун гъовгун, гьардухъан унев вуго гьаб гӀабаги босун базаралде. Базаралдеги вачӀун ахӀи балев вуго гьагъав чияс, гьардухъанас. Цинги гьаб Бичасул аварагасул гӀаба бичун босизе кӀолев чи щив дила вугев, бичулеб бугила жинца Бичасул аварагасул гӀаба. Гьанже гӀадамал тӀаде кӀваларищха, киналго халкъ жодо-жодоцаго босе бокьун, цинги гьагъаб мискин чиясул, пакъир чиясул гъоб гӀаба бичулеб бугила ахӀи рагӀаралъун вугев, цо бецав чиясда рагӀулеб буго гьагъаб ахӀи. Гьагъав бецав чияс абулеб буго жиндирго лагъасда, гьадав чиясухъеги ун, гьадав чиясухъаса кигӀан цӀикӀкӀун мухь дос абунаниги, абураб мухьги кьун, доб гӀаба дуца бищун босун бачӀанани, цинги бокьа-бокьаясе щоларелъидал гъоб аварагасул гӀаба бичун босе гӀадамаллъидал тӀаде кӀван вугев жодо-жодоца босилан абун, гьеб босун бачӀанани дила, мун инца Аллагьасе гӀоло тархъун узден гьавизе вугилан абун. Цинги вачӀуна дов чи инеги ун, дов лагъ, гьадав чияс, бецав чияс лагъ инеги ун, гӀаба, аварагасул гӀабаги босун, вачӀун цебе лъола йинго хазаинасе, бецав хазаинасда. Цинги хазаинас лагъги виччан тола, тархъула, цинги аварагасда, Аллагьасде ахӀи бала, дугӀа гьабула дов хазаинас, бецав чияс: «Я БетӀергьан Аллагьилаха, гьав аварагасул хӀурматалъе гӀоло, гьесул гӀабаялъул бацӀцӀадалъун бугеб, дида цебе гӀодолъун бугеб аварагасул гьеб гӀабаялъул хӀурматалъе гӀологи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир берзул канлъи нахъбуссинабейила, БетӀергьан». Цинги гьагъаб калима абун бахъиналде Аллагьас гьагъав чиясул беразда канлъи бихьизе гьабунила. Цинги вохиялъул кутакалъ босун гӀабагун анила гьагъав асхӀаб аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасде абунила: «Я Бичасул авараг, гьаб гӀабаялдалъун عاد إلي بصري, дир беразул канлъи дихъе нахъ босана, وإليك العباءة هدية مني, гьаб гӀаба дица сайгъатлъун цӀидасан дуе кьолеб бугила», – абун. Цинги абулеб буго аварагас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цинги авараг гьагъаб жоялдалъун бицараб мехалъ цаби рихьулеб куцалда вохун велъанила, цинги абунила, радияллагьу, Аллагь разилъаяв, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас, Аллагь разилъаяй ГӀаишатида: «انظري يا عائشة, балагьейила, ГӀаишат, мун гьеб гӀабаялъухъ, فقد أغنت فقيرا, мискинчиги бечед гьавунила гьаб гӀабаялъ. КигӀан гӀемер букӀананиги мухь кьунтила гъоб босараб. وشفت مريضا, унтарасул берги сах гьабунила гьелъ. وأعتقت عبدا, лагълъун вукӀарав лагъги тархъанила гьелъ. ثم عادت إلينا, цӀидасан букӀараб бакӀалде буссун бачӀанила». اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Гьединал цинги караматал, мугӀжизатал ругелъун вугев авараг вукӀана нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги гьагъаб жо лъугьунелъиги лъан, лъидал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъаб ГӀаишатида гьагъадин амру гьабура. Гьагъадин садакъаялъ гъос мискинчи нахъе чӀвачӀого, فأما السائل فلا تنهر. Цинги гьардухъанасде мун ахӀдоге, вагъуге, нахъе чӀвагейилан абугелъидал, цинги гьагъадин гьардухъан нахъе чӀвачӀого, Аллагьасул амруги тӀаса бищун гъодо кьеялъ гьагъадинал цинги мугӀжизатал загьирлъун руго эбаалда. Аллагьас нилъее гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шафагӀат, баракат дуниялалдаги ахираталдаги насиб гьабеги. Жакъа дие бицине бокьараб жо буго, диналъул яцал, бусурманчиясул бусурманчиясда тӀад ругел хӀукъукъазул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалдаса росарал, гьес нилъеда амру гьабурал, цинги хӀукъукъал руго гьел, цинги аварагасул мавлидил абураб жо, цинги гӀицӀго аварагасул фадаилал ахӀи, цӀали гуребги, цинги гъосул тӀабигӀат-гӀамал суннат кквей, гьеле гьеб жо, цинги нилъеца аварагасул суннат цӀунанщинахъе Аллагьас хасав малаик вакил гьавун вуго нилъеца гьабураб гӀамал аварагасухъе щвезе гьабизе. Гьединлъидал аварагасул суннат нилъеца цӀунанщинахъе, аварагас гьединго салат нилъеца битӀанщинахъе, нилъер гьабураб гӀамалги, нилъер битӀараб салаватги аварагасухъе щвезабула малаикзабаз, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги нилъер гьабураб гӀамалги цинги къабул гьабейилан Аллагьасда гьарула. Гьединго аварагасе кьурал хусусиятаздаса буго, жиндир умматалъул чагӀаз гьабуралъун бугеб кинабниги умматалъул квешал лъикӀал гӀамалал аварагасухъе малаиказ росун рачӀуна, квеша гӀамал цинги нилъер бихьани, гьеб чурун тӀаса лъугьайилан гьарула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьанасда, цинги нилъер лъикӀа гӀамал жиндие загьирлъани гьелдаса вохун разилъун Аллагьасда къабул гьабейилан гьарула. Гьедин чӀаго вугеб мехалъ гуребги, хвараб мехалъги нилъер ургъалида вугев Рауфун Рахим, жиндир гурхӀел цӀоб кутакав абун, Аллагьас жиндие сипат гьабуралъун вугев авараг вуго нилъер, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьев авараг нилъеца аварагасул суннат рехун теялдалъун, аварага пашманлъулел жал гьариялдалъун нилъеца къварид гьавизе бегьилищ? Нилъер гьабулеб бугебщинаб тӀабигӀат-гӀамал, нилъер лъикӀаб квеша гӀамалал аварагасухъе щвезе гьарулел ругелъидал, цинги нилъ бусурбабиги ругелъидал, цинги Аллагь аварагас рожулел чагӀаз, цинги нилъер авараг пашманлъулеб жо гьабизе бегьуларо, авараг пашманлъулеб жо, Аллагьасул амру, Аллагьас нагью гьабураб, аварагас нагью гьабураб жо гьабун лъугьанани, тавбу гьабизе ккола. Цинги Аллагьас нилъее кьураб МухӀаммадияб умматалъе, гьев аварагасул хӀурматалъе нилъее кьураб хаслабазда буго нилъер умматалъе, цинги гьаруралщинал мунагьазасун гъоб сагӀат нилъее гӀакъуба бихьизабичӀого, цинги кӀиго малаик тун вугила гъажада, кваранаб гъажалдаги, мекъаб гъажалдаги, цинги кваранаб гъажалда вугев лъикӀаб гӀамал хъвалев малаик Амир тӀадчи вугила мекъаб гъажалда вугесда, нилъеца лагъас мунагь гьабураб мехалъ, цинги мекъаб гъажалда вугев мунагьал хъвалев малаикас гъоб хъвазе лъугьараб мехалъ, тӀад кваранаб гъажалда вугев малаикас абулила гъосда, чӀайил мун, гьес тавбу гьабизе бегьулила абун, 6 сагӀаталъ цинги сабру гьабулила, гъос тавбу гьабулищали бихьизегӀан, тавбу гьабунани гъосул мунагь чурулила, тавбу гьабичӀунани гъосе хатӀиятан вахӀидатан цо мунагьлъун хъван толила гъоб. Цинги лъикӀаб гӀамал аварагасул хӀурматалъе гӀоло цо гьабураб мехалъ 10 нухалъ бищун дагьаб 10 нухалъ цӀикӀкӀинабун, 700-де щвезегӀан, 1000-де щвезегӀан цӀикӀкӀинабулила абун, гьедин аварагасул хӀадисал руго нилъее. Гьединлъидал цинги гьев авараг пашманлъулеб жо гьабичӀого тезе нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже гьел бусурбабазул хӀакъал цӀунизе кколел щал ругел абунани, тӀоцебесеб буго, бусурманчи дандчӀвараб мехалъ дуца гьесие салам кьейила. Салам кьейила абураб жо, ассаламу гӀалайкум абиги, цинги гьелда цадахъ, цинги бусурбабазда гьоркьоб гьабулелъун бугеб, цинги ракӀбацӀцӀадал гӀадамаз гьабулелъун бугеб, цинги нилъее бищун гьоркьоб гьоркьоблъи хвечӀев чиясдехун гьабулеб гӀадинаб кӀалъа-балъай гьабиги, гьеб жо унелда гъорлъе. Цинги ахӀараб бакӀалде жаваб гьаби, аскӀов бусурманчи чинхъараб мехалъ, цинги «ЯрхӀамукаллагь» аби, бусурманчи унтараб мехалъ, гъов гъосе ваккизе ин, бихьинал цӀуязе батӀалъи гьечӀого жо буго гьаб. Цинги, амма руччабаз гьаб жо тӀубазе ккани шартӀ буго, росасул изну букӀине, ялъуни рокъов вугев инсул валиясул изну букӀинеха. Ваккизе инги къотӀи рахъине гьабизе кканиха. Гьанже бусурманчиясулгун къотӀи-къай гьабураб мехалъ гьеб жо дуца тӀубай, дудасан цо гӀакълу дандбан, гӀакълу тӀалаб гьабураб мехалъ дуца гъосие насихӀат гьаби, гӀакълу кьей. Мисалалъе, цо ригьин цӀа гьабулеб бугониги, цо пуланаб хӀалтӀи гьабулеб бугони, гьабулеб жоялъул нилъеда дандбазе бала чияс цоцаздаха. Цинги дандбараб мехалъ гъозие гӀакълу кьей. Дудаса рикӀкӀад вугеб мехалъ, дуца гъосда нахъасан рагӀи бицунгутӀизе, нахъасан рагӀи бицунев чи вугони, гъосул рахъ цӀуни, цинги гъов, дурго рахъ цӀунизе чияца дуда нахъасан рагӀи бицунеб мехалъ бокьулеб гӀадин, дуца гъосул рахъги цӀуни, гьев чиясе мун кӀалъаге, ялъуни гъос ду бусурманчиясехун. Бицуна гъосда гӀунтӀизабулеб гӀайиб гӀунгутӀиялъе гӀиллаби рачи, гӀилла бачине лъалей гьечӀони, бицунге гьеб жо мунагь буго, гъибат букӀуна, мунги мунагьалъе ккола, дунги мунагьалъе ккола, абураб жо гӀаги аби. Гьеб жо нилъеда щивав чиясда фарзу гӀайн буго, амру-нагью гьаби, бихьинал цӀуяб батӀалъи гьечӀого. Гьединго дуего бокьулелъун бугеб жо бусурманчиясе бокьи, дуего бокьулареб жо гъосиеги бокьунгутӀи. Гьеб кинабго жо, гьаб бакӀалда цебе дица рехсанщинаблъун бугеб жо жаниб бачунеб буго аварагасул хӀадисазги, асаразги. Гьаниб цо аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Анас асхӀабас бицунеб буго, аварагас абунила: «Ункъо жо бугила бусурбабазул дуца цӀунизе кколеб хӀакъ. Дуца лъикӀлъи гьабулев, лъикӀав гӀамал гьабулев чи вихьанани, гъосие лъикӀлъи гьабизе квербакъи. Мунагь гьабулев чи вихьанани, Аллагьасда гьари гъосул мунагьал чурейил», – абун. Гьанже исламалъул диналдаса вуссун мугъ бан хьвадулев чи вихьанани, гъов чи исламалде вуссинавун, исламалдехун гьетӀизавила абун дугӀа гьаби. Дуца тавбу гьабун, мунагьалдаса тавбу гьабун вуссарав чи вихьараб мехалъ дуе гьев вокьи. Пикри гьабеха, диналъул яцал, нилъеца цинги лъикӀлъи гьабулеб мехалъ чиясе кумек, квербакъулищали, мунагь гьабун вихьарав чиясул лъикӀлъи гьабулев чиясе квербакъиниги те гьитӀинаб жойилан. Мунагь гьабулев вихьарав чи, гьав мунагьалдаса вуссинавейилан Аллагьасда гьарулищ, гъосул мунагьал чурейилан гьарулищ нилъеца? Ибну ГӀаббасица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, пуланалъун бугеб Аллагьасул аяталъул хӀакъалъулъ: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رحماء بينهم», бусурбабазе сипат гьабулаго Къуръаналда абулеб буго, гьел ругила цоцазда гурхӀел цӀоб кӀудиял чагӀи ругила гьел муъминзаби, бусурбаби. Гьелъул магӀна гьабулаго абулеб буго Ибну ГӀаббасица, аварагасул асхӀаб буго гьав, вацал. Гьелъул магӀна кколила, гьезул лъикӀас лъикӀлъи гьабулев бусурманчияс квешлъи гьабулесе дугӀа гьаби, квешлъи гьабулев чияс лъикӀасе дугӀа гьаби. ЛъикӀав чиясда лъикӀав чи вихьараб мехалъ бусурбабазул, МухӀаммадил умматалъул, жинца гьари, Аллагь БетӀергьан, дуца гьесие тӀуралъун бугеб лъикӀлъиялъулъ гьесие баракатги лъе, гьеб лъикӀаб гӀамалалда гьевги даим гьаве абун гьари, гъосда гъо тӀаса инабизе бокьичӀого. Гьединго гьесдалъун нижееги мунфагӀат гьабейила гьари. Гьединго мунагь гьабулев чи вихьараб мехалъ, дуца гьари бугила: «اللهم اهده», Аллагь БетӀергьан, дуца гьав чи битӀараб нухалда тӀовитӀе, «وتب عليه», дуца гьав тавбуялдеги вуссинаве, мун гьесдаги вусса, «واغفر له عثرته», дуца гьесул мунагьги чурейилан гьарийила. Гьединго бусурбабазул хӀакъалъулъ буго: «أن يحب للمؤمنين ما يحب لنفسه», жиндиего бокьулелъун буго жо муъминзабазе бокьи, «ويكره لهم ما يكره لنفسه», жиндиего бокьулареб жо дозиеги риххи. Аварагас НугӀман ибн Башир абулев асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда цо къоялъ аварагас абула рагӀанила: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم». Муъминзабазул, Аллагь аварагасда божулел гӀадамазул мисал бугила цоцазехун бугеб рокьи-хинлъиялъулъги, цоцазехун бугеб гурхӀел цӀубалъулъги, «كمثل الجسد», цохӀо чиясул цо черхалъул мисал, «إذا اشتكى عضو منه», цо лага бох унтананиги, гӀус унтананиги, «تداعى سائره بالحمى والسهر», цогидал лугбиги гьагъаб цо лага унти сабаблъун сордо борчӀунги, температура бахунги, цинги гьагъалъе гӀоло, цинги беспокоить гьарулел. Гьединаб мисал бугила хӀакъикъиял муъминзабазул мисал. Нилъеца пикри гьабе, нилъер букӀунищ гьединаб жо, цинги цо нилъер бусурманчиясе зарал ккараб мехалъ нилъ рохизищ рохулел, цинги ялъуни нилъерго чиясе зарал ккараб мехалъ пашманлъун, чияр нилъее данде кколарев чиясе ккараб мехалъ рохунищ букӀунели пикри гьабе. Гьеб бусурманчи кигӀан кӀудияб нилъеда гьоркьоб ракӀ-хъублъи бугев чи вукӀананиги, шаригӀаталъ нилъее ихтияр кьолеб гьечӀо Аллагь аварагас гьагъал чагӀазехун мун Аллагьасул рахъалдасан цо тӀаде бачӀаралъун къадаралдалъун, цинги гъозие гъол пашманлъулеблъун бугеб балагь тӀаде щвараб мехалъ нилъ рохизе. Цоги аварагасул хӀадис, нилъ бусурманчияс бусурманчиясул цӀунизе кколеб хӀакъалдаса буго: «أن لا يؤذي أحدا من المسلمين بفعل ولا قول». Бусурбабазул цониги чиясе зарал гьабунгутӀи бусурманчияс, я жинца гьабулеб черхалъул пишаялдалъун, я гъосда тӀаса бицунеб рагӀиялдалъун. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурманчийила гьев чи вугила, «سلم المسلمون من لسانه ويده», жиндир мацӀалдасаги квералдасаги бусурбаби саламатлъарав, ай, жиндир квералъги мацӀалъги бусурбабазе зарал гьавуларелъун вугев чи вугила бусурманчи, хӀакъикъияв бусурманчийила абун. Цинги нилъеца гӀурхъиялде ккананиги, ялъуни цо гьоркьолъи ккананиги, бусурманчияс кисали хӀехьолеб зоб ракьалъ хӀехьезе кӀоларелъунги рагӀаби цоцазда нилъеца цо ригьин хвараб бакӀалда, гьединго цо Мина-къай бикьулеб бакӀалда, гьоркьоблъи хъвараб бакӀалда нилъеца зоб-ракьалде хӀехьезе кӀоларел рагӀаби, нилъер гӀагарлъиялъул рахъгицин цӀуничӀого, цо-цо чагӀазухъа нилъер борчӀун уна, гьеб жо кӀудияб мунагьалса буго гьеб жо, цинги тавбу гьабун тӀаса лъугьайила гьарун гурого, гьелъие хвасарлъи рес букӀунаро. Цинги аварагасул цо хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халатаблъун бугеб бусурбабазда гьоркьоб хӀакъал цӀуниялъ бицунеб хӀадисалда хъвалеб буго, дуца бусурбабазе лъикӀлъи гьабейилан абун гӀемераб жо хъвалеб буго, ахиралда хъвалеб буго, «فإن لم تقدر», дуда гъозие лъикӀлъи гьабизе кӀолеб батичӀонани, «فدع الناس من الشر», дуца квешлъи гьабичӀого гӀаги те гӀадамазе, «فإنها صدقة», дуца гъозие цинги гъозие лъикӀлъи гьаби, гъозие квешлъи гьабичӀого тей, гьеб жо садакъа бугила, «تصدقت بها على نفسك», дуца дуего нафсалъе гьабураб садакъа бугила гьеб, цинги садакъаги, садакъа бугила гьеб абун. Кин дица бусурбабазе квешлъи гьабичӀого тей, дирго нафсалъе гьабураб садакъа букӀунеб? Бусурбабазе квешлъи гьабиялдалъун дун лъидал мунагьалъе кколеб, дидаса лъидал гӀазаб-гӀакъуба Аллагьас дие лъидал гьабулеб, дидаса лъидал гъо бусурманчияс къисас босулеб Аллагьас цеве щвараб къоялъ, цинги диего гьабураб садакъа кколила бусурбабазе зарал гьабичӀого тейилан. Гьанже гьеб бусурбабазе зарал гьабичӀого теялъул хӀакъалъулъги гӀемералъун ругел хӀадисал руго, цо-цо жо рехсон толеб буго, халалъичӀо букӀине. Гьединго бусурманчияс бусурманчиясул цӀунизе кколеб хӀукъуялъа ругел абулеб буго, кинавниги бусурманчиясда аскӀов чӀухӀи гьечӀого гӀодов виччан вукӀине. Аллагьасе дила, «لا يحب كل مختال فخور», кинавниги чӀухӀи гьабулев, чӀухӀун хьвадулев чи Аллагьасе вокьуларила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас жинде вахӀю гьабунила: «أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد», ну цоцазда гьоркьоб зат, диналъул вацазда гьоркьоб цоцазе хӀелун чӀухӀи гьечӀого рукӀайила, цонигияс цонигиясда чӀухӀуги гьабугейила. Амма жинда аскӀов цоги чияс чӀухӀи гьабунани, гьес гьеб жо баччейила, хӀехьейила. Аварагас, Аллагьас абун бугила жиндир аварагасда: «خذ العفو», тӀаса лъугьин кквейила дуца тӀабигӀатлъун. «وأمر بالعرف», лъикӀлъи гьабейилан амру гьабейила цо гӀадамазда. «وأعرض عن الجاهلين», жагьилал, дин кколарел гӀадамаздаса мун вуссайила, дин кколарел гӀадамаз дуе гьабуралъун бугеб, жагьилал гӀадамаз дуда аскӀов гьабуралъун бугеб жо, гъозда релълъараб жо данде гьабизе лъугьинчӀого, гъоб хӀехьон диналъулъин тӀалабал гьарейила. Цинги нилъее лъикӀлъи гьабурав чиясда данде лъикӀлъи гьабизе кӀвей буго тӀарикъаталъул макъамазул бищун тӀасияб макъам. Гьеб буго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулъ букӀараб хусусият, аварагасул нух ккураллъун ругел цинги чӀахӀи-чӀахӀиял вализабазулъ букӀараб хусусият. Гьеб хусусият эзулъ букӀиналде тӀоритӀел гьабула МухӀаммад ГӀариф афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гъосул заманаялъ дов ХӀасан устарги ккун араб, цинги рухӀаниялил абун, дол чагӀазда цӀаралги ахӀулеб, дол диниял чагӀазда аскӀове къазе гӀадамалги хӀинкъулеб мехалъ къахӀи вукӀарав цо пуланав чияс, цинги гьев МухӀаммад ГӀарифасул яц нахъе йитӀун йиго рухӀанияв абилила хӀинкъун. Цинги цо пуланаб къоялъ дов чиясде, гъо яц нахъе йитӀарав чиясде къо ккараб мехалъ, МухӀаммад ГӀарифас кӀудияб лъикӀлъи гьабун хӀажат тӀуман буго дов чиясул. Гьеб мехалъ абун буго бакълъа кӀудияс, рахӀимагьуллагь, СагӀаду-хӀажияс МухӀаммад ЦӀа-уста, дуда кӀвараб кина гьадигӀан кӀудиялъун бугеб хӀалихьалъи дуда аскӀов гьабурав чиясе гьадинаб гьаб жо гьабизе, лъикӀлъи гьабизе? Гьеб мехалъ абун буго МухӀаммад ГӀарифас, цоги кӀигоги бихьараб квешлъиялдалъун дица гьудулзабазулго гьоркьоблъи биххуларила абун. Цинги гьединаб макъамалде нилъ рачуна тӀарикъаталъул аврадаз. Цинги тӀарикъаталъул аврадаз нилъее цинги чияр зарал бачиги, чидае квешлъи гьабунгутӀиги, цинги гьоркьоблъи цӀуниги, лъади-росазда гьоркьобги, гӀагарлъиялда гьоркьобги, гӀагара-божаразда гьоркьобги, исламалъул шаригӀаталъул ахӀкамазда гьоркьобги, нилъеца букӀине кколелъун бугеб шаригӀаталъул хӀукму бачӀараб мехалъ жиндиго гӀакълуялъул хӀукму нахъе босунгутӀи, гьеле гьеб жо буго нилъеца устарас тӀадкъаралъунги вирдал рукӀине кколеб къайдалъ гьабунгутӀиялъул хӀасил, натижат буго гьеб жо. Цинги нилъ устарасухъе уна баракаталъе, устарасухъе аралъунги вирдал нилъеца кин гьарулел, кин гъолъул мухӀканлъи гьабулел, тӀубан гьарулищ гъол, цинги бихьизабураб гӀужалда гьарулищ гъол, бихьизабуралъун ругел адабал цӀунун гьарулищ гъол, цинги ялъуни нилъеца къватӀазда унагойищ гъол гьарулел, ялъуни цинги телевизоралъ балагьунищ гьарулел, ялъуни цинги доб телефоналдаги, ватсапалдаги, интернеталдаги, планшеталдаги жани раккарилагойищ гьабулел, пикри гьабе. Гьеб жо цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго, дун нужехъе витӀун вуго дица нужее берцинал тӀабигӀатал камил гьаризейилан. Гьединго бусурманчиясул цӀунизе кколел хӀукъукъаса руго, цинги гӀадамаз цояз-цояздасан рицунел харбазухъ гӀенеккунгутӀи. Цинги, вай, пуланав чиясул пулан жо ккун рагӀула, пуланав чияс пуланав гӀадан ячун рагӀула, пуланас нахъе гьитӀун рагӀула, пуланав чагӀазул щивали ккун буго, цинги мина босун буго, машина босун буго, гьадин-додин абун бугещина харбазухъ гӀенеккунгутӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, гьеб гьасул хабар досухъе, досул хабар гьасухъе щвезаби, гьеле гьеб жуялда абула шаригӀаталъ мацӀихъанил абун. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда буго: «Ла ядхулул жанната къаттатун», алжаналде мацӀихъан лъугьунарил абун. Гьединлъидал цинги мацӀихъанил абулев чи, нилъ гъозухъ гӀенекки гуребги, мисал, мацӀихъанил абулев чи ккола гӀадамазда гьоркьоб гьас бицарабги, абурабги, гьабурабги жо, цогидав лъугьунги чиясухъе щвезабулев чи, дозда гьоркьоблъи хвеялъе гӀоло. Гьагъаб жуялда тӀад рекъолел лъугьунги чагӀиги, гъолги гъозул мунагьалъ гӀахьаллъула, ал-мустамигӀу шарикул къаил, гӀенеккарав чиги абулев чиясул гӀахьалчи вукӀуна мунагьалъулъ. Цоги аварагасул, нилъеца бусурбабазул цӀунизе кколеб хӀукъуяса буго, бусурбанчи кигӀан кутакалда ццин бахъананиги, бусурбаби бусурбабазда барщунгутӀи фавкъа саласати айямин, лъабго къоялъе цӀикӀкӀун. Кидал шаргӀияб барщиялъе гӀилла бугонани. Нилъер руго, диналъул яцал, цинги чанги-чанги саназги лъагӀелабазги цоцазда кӀалъаларел гьоркьоблъи хварал чагӀи руго, сундуе гӀоло? Цинги дуниялалъул боцӀиялъе гӀоло. Ялъуни Аллагьасул шаргӀалъул гӀурхъи теялъе гӀоло гуро. Ялъунани цинги Аллагьасул амру тӀубачӀун букӀиналъе гӀоло гуро. Жодого гьоркьоб бугеб магӀишатияб рахъалъе гӀоло. Ялъунани цо ригьин-цӀиялда гьоркьоб ккараб жодорго гӀакълу-тадбир гӀечӀого гьоркьоб ккараб рагӀи мехалъе гӀоло, лъагӀел-лъагӀелалъги цоцазда барщарал чагӀи руго, шаргӀияб гӀузру гьечӀого. ШаргӀияб гӀузру букӀананиги, лъабго къоялъе цӀикӀкӀун барщизе ихтиярги шаригӀаталъ кьоларого букӀун. Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу, абулев асхӀабас бицунеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла яхӀиллу ли муслимин», бусурманчиясе хӀалаллъуларо, «ан ягьжура ахагьу фавкъа саласин», лъабго къоялдасаги цӀикӀкӀун диналъул вацасда яцалда барщизе, «ялтакъияни», кӀиялго данде чӀвалел рукӀун, «фаюгӀриду гьаза ва югӀриду гьаза», гьав цояв гьаб рахъалде вуссун, дов цояв дов рахъалде вуссун, магӀарухъ цинги зигар базе щвараб мехалъ гьоркьоб тун, цинги гьагъадин гьабун гьабизе хӀалаллъуларо. Гьанже хадуб абун буго аварагас: «Ва хайругьума», гьел кӀиялго барщарал чагӀазул лъикӀал руго, «аллази ябдау биссалам», аскӀоре кьун, тӀоцебе саламги кьун, кверги бачун, цинги маслихӀат гьабун тӀаса лъугьалел гьарулел ругила кӀиялго барщаразул лъикӀал. Цинги гьале гьаб жо кӀудияб мунагьалдаса буго, кӀиго диналъул вац диналъул вацасда, яги лъугьун диналъул яц диналъул яцалда барщи лъабго къоялдасаги цӀикӀкӀун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «Ман акъала муслиман гӀасратагьу», щив чи вугонаниги бусурманчиясда тӀаса лъугьарав, гъосул ошибка ккараб гъалатӀалда абураб, гьабураб жоялда тӀаса лъугьарав чи Аллагьасе гӀоло, «акъалагьу Аллагьу явмал къияма», къиямасеб къоялъ Аллагьги эсул гьарураб мунагьазда тӀаса лъугьунилавун. Гьаб даража щвезе бокьани, диналъул яцал, цинги нужеца барщарал чагӀазда гьоркьоб маслихӀаталъеги хӀалтӀе, барщарал чагӀи жагоги цере кӀанцӀун, цоцазул кверги босун тӀаса гъоркье лъугьа, цинги цеве щварав чиясе кӀиго барщаразул лъикӀал цеве тӀаса лъугьарав салам кьурав вугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀаишатица абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, Аллагь разилъай, ГӀаишатица бицунеб буго: «Ма нтакъама Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама». Аварагас рецӀел босичӀо ли нафсигьи, жиндирго нафсалъе гӀоло, нафсалда хъатӀулеб жо сабаблъун, дуниялалъул боцӀи сабаблъун, жинде абураб рагӀи сабаблъун, жиндир яц-вацазде, гӀагар-божазде абураб жо сабаблъун рецӀел босичӀо аварагас къатӀу киданиги. Илла ан тунтагьака хӀурматуллагьи, Аллагьас хӀарам гьабураб жоялъ гӀорхъи бахун хӀарамаб жо гьабунани гурогойилан. Фаянтакъиму, гьеб мехалъ рецӀел босулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лиллагьи, Аллагьасе гӀоло, жиндирго нафсалъе гӀоло гуро, Аллагьасул шаргӀалъ гӀорхъи теялъе гӀоло. Цоги Ибну ГӀаббасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Ма гӀафа ражулун гӀан мазламатин», киданиги чи тӀаса лъугьинчӀо жинда жиндир диналъул вацас яги яцалъ гьабураб зулмуялдаса, илла задагьу Аллагьу гӀизза, Аллагьас гьев чи тӀадегӀан гьавун гурогойилавун. Дица гьале гьаб барщиялда хурхун, тӀаса лъугьиналда хурхун, хӀадисал цоги жоялъ рицунелъги цӀикӀкӀун цӀалиялъе магӀна, барщарал чагӀаз цоцазехун гьоркьелъи цӀуниялъе, тӀаса гьоркье лъугьиналъе, цинги кантӀизариялъе бицунеб жо буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, цинги тӀаса гьоркьеги лъугьине, барщаразда гьоркьоб маслихӀатги гьабизе. Нилъеда гьоркьоб тӀибитӀун буго цо ригьин биххараб бакӀалда, Ялъуни цо гьоркьор лъимер ккараб бакӀалда, гьалда аскӀов щвараб мехалда гьалда рекъараб, гьасда аскӀов щвараб мехалда гьасда рекъараб, гъолда аскӀов щвараб мехалда гъолда рекъараб жо бицун, гьалда гьоркьор данде гьусулеб жо. Гьагъаб жо буго мунагь. Дуда лъикӀлъи гьабизе кӀолеб батичӀони гьагъал чагӀи рекъезариялдалъун, дуца гьагъал чагӀазда гьоркьор мун вуцӀцӀун гӀагичӀа. Гьеб жо буго нилъеда шаригӀаталъ нилъеца тӀалаб гьабулеб жо. Мунагь квешлъи гӀаги гьабуге. Гьеб жо дуца квешлъи гьаби, квешлъиялда гъол гьуси, дуца мунго юхӀизе лъолеб хӀенехӀ буго гьеб жо. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго: «Ма накъаса малун мин садакъатин», киданиги садакъа мискин-пакъирасе батулеб бакӀалде садакъа кьунилан абун боцӀи дагьлъичӀо. Аварагас абулеб жо буго гьеб жо, гӀенекке нуж лъикӀ. «Ва ма зада Аллагьу ражулан бигӀафвин илла гӀиззан». Цо пуланалъун вугев чиясда тӀаса лъугьунилан абун чи тӀадегӀанлъиялъул рахъалъ гурого кидани гӀодойгӀанлъиялъул рахъалъ цӀикӀкӀинавичӀо. «Ва ма мин ахӀадин тавадагӀа лиллагьи», цониги чи гьечӀо Аллагьасе гӀоло чӀухӀи гьечӀолъи бихьизабун гӀадамазда жаниб, «илла рафагӀагьу Аллагьу», Аллагьас гьев тӀадегӀан гьавун гурого. Гьединлъидал цинги тӀаса вокье лъугьин, маслихӀат гьаби, гьеб жо буго бусурбабазул тӀабигӀат-гӀамал. Цинги гьеб жо гьедин барщун хабалъе ани, пикри гьабеха, кӀудиял мунагьаздаса мунагьалда даимлъун хабалъе анани щиб жо букӀинехъин бугели. Чи холила, кинаб къагӀидалда гӀумру дуниялалъул рокъоб гьабунаниги, лъикӀлъиялда, гӀибадаталда гӀумру гьабунани, лъикӀлъиялдаги хола чи, квешлъиялда, мунагьалда гӀумру гьабуни, квешлъиялда, мунагьалдаги хола. Цинги чи хвараб къагӀидаялъ хабалъаги вахъинавулев абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги кӀудияб мунагьалдаги даимлъун, жиндир диналъул вацал-яцаздаги барщун хун аха чи, пикри гьабе нужеца щиб ккезехъин бугели. Гьеб жо буго кӀудияб мунагь, кӀудияб мунагьал даимго хун ана, мунагь гьабулаго хварав чиясе рухӀ бахъи битӀун ккелищ? Кколаро. РухӀ бахъи битӀун ккезе кканани, Аллагь разияб гӀамалалда даим вукӀине ккола. Дуниялалъул рокъоб Аллагь разияб гӀамалалда даимлъани, Аллагь рехсиялда цинги даимлъанани чиясе Аллагь рехсиялда рухӀ бахъула, бахъулелъиялъе нилъее цоги чагӀазе гьечӀониги хӀужа буго. Нилъер кӀудияв чиясул Хадижат хвараб мехалъ, гьелъул ракӀ хӀалтӀулеб букӀаралъи бихьарав чи цинги нилъер цере руго, цинги чанго сагӀат бараб мехалъги дидаги гьеб бихьана, цинги гьеб жо нилъее хӀужаги буго, гьедин букӀунелъи нилъер кӀуди-кӀудиял чагӀазул гӀемераб ккараб жоги буго. Гьеб жо буго Аллагь гӀемер рехсиялдалъ. Нужеда мисал, нилъеда гъорлъ вукӀарав чиясдаса мисал, гъорлъ вугеб мехалъ босизе лъаларо, цевеса араб мехалъниги цо-цоял кантӀула. Цинги нужеда росасул адаб-хӀурмат гьабизе ккеялъул, цинги гъожо жани къотӀи баччизе ккеялъул мисалалъе букӀине дица бицинехъан буго гьелъул гӀумруялдаса цо кӀиго хабар. Цинги гъов нилъеда лъалеб жо бугоха, МухӀаммад Расул вагъулев, хъачӀав гьагъадинав чи вукӀин. Цо заманаялъ Хадижатица, мунагьал чураялъ, гъов МухӀаммад Расулица гьабулеб къварилъиги вагъиги гъосул гьагъаб жо бицунеб букӀун буго. Гьанже жиндиго цадахъ йикӀунев йикӀара гьалмагъалдаха. Гьанже цо заманалъ бицун гьечӀо гъов. Гьанже ила гъо дуе МухӀаммад Расул лъикӀавищ лъугьарав, дуца тӀокӀаб бицинчӀила гуро, гъосаса гӀарзал рицинчӀила гурила абун буго гъолдаха. Гъолъ абун буго, жинда инсуца абунин, дуе гъоб бицани, гъос гьабулеб жо бицани, дуе гъолъул ажру букӀунарин, бицине бегьуларил абун, жинца тӀокӀаб бицинехъин гьечӀила гъобил абун. Цоги, мунагьал чуре, нижер эбел чӀагоги заманалъ дир инсуца вачӀана тӀаса бакълъухъа босун цо баси, цо нухалъ магӀарде араб жо букӀана гъоб, амма жибго букӀана цо заргӀан жо, гьитӀинаб жоха. Гьанже гъоб жо босулел абун, басиялъ гьоркьолеб багьаги кьун жо босулел абун, дагӀба-рагӀи букӀана эбелалъулги инсулги рокъовха. Цо къоялъ кӀудияв чияс, къаддасаллагьу сиррагьу, боцӀи къотӀунеб мехалъ данде вачӀун, вахъун вачӀун, абун буго гъо хӀажияс бачӀараб баси кивилеб бугебилан. Бихьизабун буго, балагьун буго гъолъухъ лъикӀ. ЛъикӀ цеве нахъеги балагьун буго. Гьанже букӀиналъ гьитӀинаб жо букӀана, бихьиз натӀи гьанже букӀана гъоха. КӀудияс абун буго, кигӀан квешаб бугониги росас гьабураб жо лъикӀаб бугилан абизе кколилан. Гьагъадиналъунго жал нилъер цере рукӀарал чагӀазул мисалаби нилъее мисаллъун рукӀине ккола. Цинги росасул хӀакъилан абулеб буго, цинги росасул тӀогьроцӀиса хӀатӀа ахада щвезегӀан хвердалъ кваналев вугонаниги, росасул хӀакъ жуялъ тӀубан букӀунарилан. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца лъиданиги лъиениги сужда гьабейилан абулеб букӀарабанила, жинца чӀужуялда абиланила росасе сужда гьабейилан. Гьединлъидал нилъеца цинги роса мехтулевги вукӀуна рос, гьекъолевги вукӀуна, вагъулевги вукӀуна, кьабулевги вукӀуна рос. Цинги росас бугебщинаб жоги гӀочӀо-тӀачӀван, цинги хасго гьоркьор ругел лъимал гьоркьор ругеб мехалъги ригьнал риххи, гъос тӀаде чӀужу ячунила абун, ялъуни цо пуланаб жо гьадинаб гӀилла рачун, додинаб гӀилла рачун, цинги гъос кӀал хъачӀаб букӀиналъун ригьнал риххи, гьеб жо буго Аллагьасул бищун ццин бахъун жо. ХӀалалаб жоялъул цӀар тӀами буго, росасул ихтияр буго жо. ХӀалалаб жо буго. ХӀалалаб жоялъул бищун БетӀергьанасда риххараб жо бугил абулеб буго цӀар тӀами. Гьеб жо цинги ихтияр бугеблъун бугев росасегицин гьедин бугеб мехалда Аллагьасда риххараб жо, жиндихъ цӀар тӀамиялъул ригьин биххиялъул ихтияр гьечӀев чӀужуялъ ригьин биххиялде ситуация баччи, гьеб жо кӀудияб мунагьалдаса буго. Жиндир росасдаса цинги цӀар тӀами тӀалаб гьабурав чӀужуялъе нагӀана кьолила абулеб буго ракьалъ. Росги рази гьечӀого, рокъов вилълъали ахӀтӀилев росги вукӀадго, ригьинги биххун дова къватӀиге чӀужуялъе, гьей гӀадан ккола нашизатун абула, барщарай гӀадан абула гьелда. Гьей гӀаданалъул какги кӀалги къабул гьабуларо, ракьалда хӀечӀанщинахъе ракьалъги гьелъие нагӀана кьола. Цинги малаикзабазги гьелъие нагӀана кьола. Цинги гьагъадинаб бакӀалда цо пуланав чияс тӀаде чӀужу ячун рагӀулел абун, цинги гьадин додин гӀиллаби ричун, вай бегьилищ, хӀехьезе бегьилищила абун, нилъеца гьагъал ригьин биххизе гьагъал чагӀи тӀами нилъер кӀудияб мунагь буго нилъер гьаб жо. Нилъеца гьагъаб жоялда гьоркьоб маслихӀаталъе кӀалъазе ккола нилъ бажарулел ругонани, гьечӀонани чӀезегӀаги лъазе ккола нилъеда. Нилъедаса метерисеб къоялъ, жакъа мисалалъе, дир яс дица росасул тӀаде чӀужу ячараб жоги вагъи-кьабиги хӀехьечӀого дица дир яс жакъа рокъой ячанани, гъолъие гъолъ бугеб къварилъиялдаги бицараб жоялдаги боржун, гьанже вуха дуниялалъул рокъов гъолъие къварилъи теларила абун гьабулеб жо. Рокъой йилълъа дица гьеб жоги гьабиларо, гьанжецан гьабулеб букӀараб батани гьеб жоги ялса дунги вуссанил ахӀулев росги вукӀаго гъой дова йигонани гьагъа гӀадан. Гьагъа гӀаданалъе абадияб гӀазаб лъидал букӀунеб. Нилъеца, нилъер Аллагьас абун гьечӀха, нужгоги, нужер агьлу-хъизамалги нужеца жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейилан абун. Гьаб дуниялалъул къоялъул цо дагьаб бухӀи хӀехьеларилан абун, абадияб жужахӀалда нилъеца нилъер лъимал рехизе бегьилищ? Гьединлъидал цинги нилъеда руччаби гьел руго, цинги гьаб обществоялъул росаби лъикӀаб лъугьиналъеги, лъимал лъикӀаб лъугьиналъеги аслулъун ругел чагӀи руго руччаби. Гьеб жо нужеца цинги кинго лъикӀаб лъугьунел абунани, мисалалъе, тӀарикъаталда божуларел устарасухъе инчӀел чагӀи нилъер гьаниб гьечӀо. Нилъеда ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, хъван нилъехъе кьун буго, гьабулебщинаб тӀабигӀатила инсанасул чорхолъ ругел тӀабигӀатал кванараб жоялъ рачӀунила абун. Нилъеца гьаб гьабизе гьабулеб жо, кваналеб жо, гьагъаб росасасаги хӀалалаб рокъоб бачӀине тӀалаб гьабунани, нилъецагоги гьаб гьабулеб квин тӀагӀам гьабулеб мехалъ, цинги салаватги битӀун, аварагги ракӀалде щун, гьагъадин гьагъаб жо гьабунани, гьагъаб росасул тӀабигӀатал лъикӀлъула. Цинги рос мусафир гӀадин хьвадулев, жанив къватӀив унев вукӀунев чи вуго, нилъер лъималазе тарбия кьунани нилъеца. Кинаб къайда кьолеб тарбия росасе? Лъималазе. Лъималазе тарбия кьеялъул бищун аслияб жо буго, гъобаса тӀахьал цӀали гуро гъолъул аслияб жо. Аслияб жо буго, гьагъав рокъор ругел лъималазда бихьизаби нилъер хьвада-чӀвади. Как-кӀалалдехун бугеб нилъер кӀвар. Устарас тӀад кьураб аврадазе бугеб кӀвар, рукъалъ рокъо гьабулелъун бугеб рацӀцӀа-ракъалъиялде, цинги рукӀа-рахъиналде бугеб кӀвар, квин-тӀехалде бугеб кӀвар, рокъо вачӀараб мехалъ росасул гьабулеб адаб гьагъазда бихьизабунани, гьагъаб жо буго нилъер лъималазе, васалазеги ясалазеги дальнейший ригьин-цӀаялде руссараб мехалъ, гьагъазул ригьин-цӀаги талихӀаб лъугьиналъе, дуниял-ахираталдаги гъол талихӀаб лъугьиналъе бугеб кьучӀ буго гьаб жо. Гьагъаб кьучӀ гьо гьабугунани, мисалалъе, рокъор лъималазда бихьулев вугонани, щибаб сордоялъ мехтун рокъов вачӀунев эменги, эменгун дагӀбадулей эбелги, дагӀба-рагӀиги, цинги рацӀцӀа-ракъалъиги гьечӀолъиги гьагъадинаб хӀапуч гьабур бугони, гьагъал эбел-инсул букӀараб дагӀба-рагӀиги, питна-хӀурги, цоцазул адаб-хӀурмат гьечӀолъиги, эбелалъ инсуда абулеб букӀараб квеша-квеша рагӀабиги, инсуца эбелалда абулеб букӀараб квеша-квеша рагӀабиги, гьагъал нилъер ясазги васазги ригьна хъизан-рукъалде руссараб мехалъ, жодоца хӀалтӀизаризе ругел жал руго гьагъал жал. Нилъер лъималазул, ясазулги васазулги ригьин талихӀаб лъугьине бокьанани, гьагъазда бихьизабизе къваригӀун буго хӀалалъул мацӀалъ рукӀа-рахъин лъади росазда гьоркьор букӀунеб, рокъоб букӀунеб. Цойги, ригьна риххиялъе кколел аслиял гӀиллаби руго, жакъа къоялъ кинавниги чиясда кодоб телефонги букӀун, гъол рукъалде кьурал ясал, рукъалдаги кьун дурат гьечӀого, гьагъал ясазги лъазабул ахӀулеб буго жодор эбел-улбузухъе, жакъа дида росас гьадин абуна, якьадас гьадин абуна, вакьадас гьадин абуна. Гъов кваназе Ва инсул гъове ана. Гьанив вачӀинчӀо гьагъаб бугебщинаб жо ятӀадалъухъе ахӀун, ятӀадалъ цӀаде нартӀун, гьагъаб жо буго гъоб динал риххиялъе, петна ккеялъеги хӀужалъун кколеб. Гьенилъидал росасе кьураб мехалъ ясалда аби бичӀчӀизабизе ккола, росги, росасул эбел-эменги гьагъал чагӀазулги адаб-хӀурмат цӀикӀкӀун цӀунизе ккей, гьанже мун жакъа къо щвезегӀан нижер хъизаналъул член йикӀара гӀадин, жакъа къоялъ мун дозул яс йигилан абун бичӀчӀизабизе ккола гъозда. Гъоб жо бичӀчӀизабунани битӀула гъоб. БитӀулареб бакӀал къанагӀат рукӀуна, битӀулареб бакӀалда гьабулеб бакӀал жоги рукӀуна. Амма гӀемерисеб жо гьагъаб жоялъ хвезабулеб буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, халат гьабуни гӀайиб гьабуге. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, аварагасги, Аллагьги аварагги вокьизе, гьезул нухги кквезе, гьезул нухалда нилъгоги хьвадизе, нилъер наслабиги гьелда ккочизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.